Inot, pamidbid tabi ako sa Indo. Ako tabi si Greg Lipa. Aloy man kita nagserbe sa gobyerno bago tabi kita nagkaigwaki sa diring construction company. And at the same time, kita po ang namamayokan sa rong prestiyosong organisasyon bilang bako lang tabi kita namayo sa Siyudad kan Legazpi, kundi kita ang namamayo sa bilog na Pilipinas bilang National President kan JCI Senate Philippines. Ngunyan tabi, ako, kung nga iyaon digdi sa ngunyan presenting ini, na nag-aspirar man bilang councilor kan Siyudad kan Legazpi sa kadailanan ng sakuyang mga pag-iriba na yaon tabi si Governor, saro yan sa mga nagtulak sa tuya, ta siya ang saro sa mga membro asin naging opisyalis kudigdi sa Legazpi kan samuyang organisasyon. And of course, ang satuyang mga nag-aspirar na si Congressman Pido. Saro man tabi ang opisyal ko digdi Siyudad kan Legazpi. Mga past presidents niya kan samuyang organisasyon. Ngunyan tabi, ako, ang mga plans and program, taloy ko tabi ini pinag-isipan, bako tabi karaw-karaw ang paglaog po sa bida politika. Especially, dakula po ang responsibilidad bilang politician. Ngunyan tabi, base sa kuyang pag-obserbar, digdi sa kada barangay, sa kuyang paglibot-libot, dakul po ako na obserbaran ng mga priority. Although we have a different sector of society, punan tatabi ang pig-apod na infrastructure. Dakul po akong naobserban sa mga barangay na supposedly dapat i-priority ta na mga small infrastructure. Tangunyan, naobserban ko dito sa Siyudad kan Legazpi, halos darakula pong mga proyekto ang nag-arabot. But dumampo sa mga barangay, halos po ang mga pigdadasi-dasi antang mga iskinita, mga catwalk, halos po bako po konkretado. Saro po yan sa mga naobserbahan ko. Most of the barangay here in the southern and northern barangay po, halos day po konkretado ang satuyang mga catwalk. So ang mga satuyang mga kababayan, halos maglakaw po sinda, hali duman sa indang arong, bit-bitan sa indang mga sapatos, bago sinda isulog duman sa maray na tinampo. Okay, the second one, hindi pong mga street light sa mga barangay, in which mailing po digi sa sentro, magayunon po ang mga ilaw ta digdi. Pero kung dumanon tabi nindo sa mga kabarangay ta, nagsasakit kan diklom, halos day po, yan ang mga nagiging problema so far sa sakuyang mga pag-interview sa pag-abot ko duman sa mga barangay official. So ako po, since kita saro na nagkakapot ka na dakulang organisasyon, aram ta po ang pag-abot sa pag-coordination meeting kung ano po ang mga inanahin kan sa tuyang mga kabarangay. Kung kamo po umanggana, digdi sa eleksyon na ini, ano ang sa indong maitatabang sa paagi kang legislasyon para masolusyonan ang problema sa illegal drugs sa syudad? Actually, when it comes to the problems of the drugs here, especially here in Legazpi, kung kita matatao ang kipagkakataon as in tsansa na makalaog sa konseho, arambaganindo na we have a different sector of society, dahita aram kung ano ang satuyang itataong komitiba. So if ever I'm giving the chance na kita matawan ki mandato na kita ang makalaog dyan na maging iyan ang saro sa tang komitiba, siguro ko we will call the attention kung sisay ang person in authority to coordinate with them, to conduct a meeting so that to be able to resolve the problems. Kung ano po ang nangyayari digdi sa satuyang lugar, kung nga po nagkakaigwa kita kipagdakol problema sa mga drugs, yan po ang naiiling kong solusyon. Kasi day man kita makapagtao ki solusyon because we are not a person in authority. We will coordinate, we will conduct a meeting with all these person. Yan siguro ko ang sakuyang kasingbagan. Ang nakaputan ko po, ining siguro na obserbaran nindo sa pagpalibot-libot nindo sitwasyon dito sa Legazpi na diit na uran-uran minatamaw despite kan mga line canals na binurugdak dyan, madaliong kita mabaha, maybe because itong problema ta sa sea level rise. So if in case tabi kamo matawang ki oportunidad na makalaog dyan sa konseho,
ano po ang priority legislative action na pwede ninyong gibuhon to mitigate flooding, pagbabaha digdi sa tuya sa tuyang kapalibutan tabi. Pag-abot tabi digdi, magayon nakahaputan itong manood ka na pagba digdi sa syudad kan Legazpi. Ini po bilang portita ang pag-abot sa infrastructure and also ining mga proyekto digdi, especially digdi syudad kan Legazpi. Base sa sakuyang obserbasyon, ang Legazpi is below sea level. Ngunyan tabi, sa sakuyang pag-koordinar sa tuyang mga amigo, especially sa Manila, ining pigapuntang mga flood control projects, digdi kaya po sa Legazpi, we need a main canal. Ini pong dapat na pinaka-importante na maibugtak digdi sa syudad kan Legazpi. From upstream to downstream, so that to be able, ining pag nagkaigwa po kita ki main canal, from upstream to downstream, duman po malaog suma cross drainage. To maintain the cross drainage, dapat po madiklag yan so that makalaog po duman sa main canal going to the downstream. Yan po ang saro sa mga pigdiscuss ko, especially sa samuyang nag-aspira na mayor na si Congressman Pido Garbin and sa kuya man na amigo na si Congressman Elizalde Cota. Halos saro kami sa industriya. Saro po yan sa sakuyang mga ideya in propose. Kasi po iyan ang makakapag-resolbar kan pagbaha sa Legazpi. Kundi po magkakaigwa ki main canal from upstream to downstream, na dakula po na main canal, na gabos na kanal na gabos na mga cross drainage sa Legazpi, malaog po duman sa main canal, pasisiring po duman sa downstream. Yan Thank you po po, Engineer. ang solution. Sa masunod na kaputan tabi, antara mo kan DILG na ining mga incumbent and masurunod na mga local officials kan gobyerno kulang pa sa pagkaisi sa kaaraman mananungod sa disaster risk reduction. That's why araw kanyan mga nangyayari digdi po sa itong kapalibutan. So if in case kamutabi yaon na sa konseho, ano tabi ang sa indong gigibo na lakdang para mas na mapreventaran ta, ma-attain ta ang zero casualty goal when it comes to disaster, calamities, emergencies, etc. Considering na ang Legazpi vulnerable sa iba-ibang klaseng emerhensya. Sabi nga niya kayan, you name it, we have it. Storm surge, volcanic eruption, flooding, landslide, etc., etc. Ano po ang sa indong gigibuon sa konseyo para mas na maprotirenta ang buhay and the properties kan sa tuyang mga katugangan? Thank you. Manungod sa kaputan, kuning kaso, magkaigwa kita ki disaster. Kita bilang nag-aspirar pa lang para councilor kan syudad kan Legazpi, aram tabi ta kung sain asin kung ano ang satuyang jurisdiction, aram ta kung ano ang satuyang function bilang councilor. Kung kita mapagkakatiwalaan kan mga Legazpenyo, if ever iyan ang satuyang responsibility, we will coordinate who is the person in authority kung paano po magkaigwaki, magkondisir, duman especially ining mga tao na pwede tang distribuer na magkondisir duman sa mga barangay so that to be able kung ano po ang dapat na preparasyon duman kung anong klaseng disaster ang mangyari man digi sa syudad kan Legazpi. Ang hapot ko po manungod sa ekonomiya, asin sa pag-aawa sa pagtios dahil tinamaan kita ng pandemya. Diba? Ano po ang programa nindo na pwedeng ibusol sa konseho kung kamumanggana
para makabangon ang ekonomiya kan syudad asin makahawa sa pagtios ang mga namamanwaan. Magayon pong kaputan ining pag-abot sa pagkaigwaki progreso kan ekonomiya digdi sa syudad kan Legazpi. Base tabi sa kuyang paglibot-libot digdi sa syudad kan Legazpi, especially duman sa mga Farplang barangay and northern barangay. Ang saro po halos sa tuyang mga produkto digdi pag-abot sa agrikultura. Ngunyan, kita bilang nag-aspirar na konsyal kan syudad kan Legazpi, data aram kung ini mapasatuya ang pag-abot kang komitiba kang agrikultur. But kung kita mapagtawang pagkakataon na satuya iyan na sektor na yan, ang sa kuyang pinakainot ining pagkoordinar duman sa mga barangay dahil sa kuyang pakaaram, dakul po ang problema kan sa tuyang mga farmers. Especially, ini pong pagtaas kan sa tuyang abono. Iyan po igwaki programa ang sa tuyang gobyerno. Especially, na kaya po, pwede tabi iyan isumiter sa konseyo para masolusyonan o matauwang kipag-subsidize ang sa tuyang mga farmers so that to be able na makapagdiretso sinda kan pagtanom kung anong paman ang pangangaipon ninda sa bilang farmers kan sa tuyang mga kabayan dyan sa sur and northern part kan sa tuyang barangay. Secondly, ini pong kaipuwanta madiseminar ang information pag-abot sa turismo. Kasi kulang po ang mga turista na nag-abot digdi sa syudad kan Legazpi. Compare po, dakul po kitang dapat mabisita digdi na dai po nagkakaigwaki informasyon sa ibang mga lugar, especially digdi, maski po digdi sa Pilipinas, halos kulang po kita mga flyers para maimpormar kung ano po ang nasa laog kan Legazpi na pwedeng mabisita ninda. Yan po siguro ko kung magkaigwak po proper dissemination information. Ano po ang legislative agenda nindo sa lado kan transportasyon? Primero, sa mga pasayro. Pangadua, sa mga drivers and operators. Base sa kuyang pagkipagumapot, especially ini pong kaputan manungod sa transport, digdi po dapat mailag sa tama ang ining asosasyon or organisasyon kan transport sector digdi. Base sa kuyang pakaaram, day po nakabugtak sa tamang proseso, sa tamang legalidad ining transport sector, especially ining organisasyon ini. Dapat inutunta i-organize tang una kimaray na magkaigwa po kimaray na federation so that to be able magkaigwa po mag-create kipigapod na policy manual and also the constitution and bylaws kan sarong organisasyon, especially ining asosasyon kan transport. Yan po ang saro sa pinaka-importanting inuton para igwa po kiligal na basyan. Kasi po sa kuyang pagkakaaram, dahil po inirehistrado sa tamang ahensya di gobyerno, lalo na po sa Security Exchange Commission, na duman po mailalaag sa tama kung ano po ang dapat asin gibuhon kan sarong nasa laog kan transportasyon. Yan po ang pinaka-importante. Yan po, masunod na lang kung magkagawa po, kimarahay asin tamang proseso asin may legal na basyan. And then afterwards na mag-rehistro, pwede po iyan i-accredit sa lokal na gobyerno, especially digdi sa syudad kan Legazpi bilang non-government organization. Kung ano po ang pigaapod na mga benepisyo asin pagkondusir ka mga meeting para maimpormaran kung ano ang dapat nagibuhon, iyan po ipapautob kan lokal na gobyerno. Yan po ang sakuyang kasimbagan. Inimano nangod sa pigaapod ng good governance. Na base sa lay, kamatabi, malaw ka mo sa public office. And ang tataramon, public office is a public trust. So ano tabi ang stand nindo, mananungod yan sa word na yan, na public office is a public trust. Thank you. Actually, pag-abot sa bilang halimbawa, matawang kita kipag-tsansakan sa tuyang mga Legazpenyo. There is already an existing law na pig-apod na basihan bilang public service. Ito pong Republic Act 6713 na yaon po
nabasihan kung paano po pasunodon, kung paano maging public official. Up to the point, dumampo sa pig-apod na ini mga kung paano ta matabangan ang mga less fortunate especially. Yan po ang pig-apod na pag-implementar bilang public office. Kaya mo napod po public office is a public trust. So saro yan po sa basis ito pong Republic Act 6713. Yan po ang sakuyang basyan. Salamat po. Ang question ko, bilang legislador, paano nindo iraranis sa tao ang gobyerno? Kung kita tabi matawan gilayon, kitsansa, kung ano po. Kasi data aram, ako bilang nag-aspirar pa man lang na Council kan Syudad kan Legazpi, data po aram kung ano ang satuyang komitiba. For example, may tao sa tuya, ang komitiba pag-abot sa infrastruktura, it's easy for us. We will conduct a coordination meeting of every barangay official so that dumang kita magbabase. Kasi on every barangay, different problems pag-abot sa mga small infrastructure project. Yan tabi ang satuyang tatawan ki solusyon kung ano po ang pangangaipon nila sa kada barangay. Yan po, salamat. Saro sa mga problema tangunyan, bako lang sa lado lokal, sa lado national, ini pong graft and corruption. If in case kamuyao na dyan sa konseho, anong mga aksyon ang pwede ninyong gibuhon to curtail or minimize graft and corruption sa gobyerno na iyoan saro sa mina ugat kan mga pagtios digdi po sa satuyang susyudad. Kanina nga ni na-mention ni Sir Peralta, public office is a public trust. Siguro ko, ang pinaka-importante, ang sarong opisyal, dapat makafocus siya sa iyang functions and also, of course, the duties and responsibility of each official. Kasi po, sometimes nagkakaigwa ki problema ang sarong ahensya di gobyerno dahil sa pagmimitir kan ibang mga opisyales na bako mantabi niya functions and responsibility. Mostly po, even in any organization, dumampo nagkakaigwa ki problema. Sangon yan siguro ko, bilang kita matawang ki tsansa, saro po yan ipatawat, i-implementar ta kung paano nila i-focus ang sa indang responsibilidad bilang kanya-kanyang opisyal sa gobyerno, especially digdi sa syudad kan Legazpi. Salamat. Dagugunta po ang closing statements kan satuya po ng mga kandidato sa pagkakonsyal kan syudad de Legazpi, nata po tasinda karapat-dapat sa satasindang pwesto sa lokal na gobyerno. Inat sa kabos, gusto kong pasalamatan ang DCGB sa pagkondusir ka ining sabi nga ng pag-implementar ka ining aktibidades na ini para maaramang kan syudadano, especially digi sa syudad kan Legazpi, ining ang lamang saro sa muya, kung ano ang sa muyang mga objeto asin plano digi sa syudad kan Legazpi. Ako tabi, gilayon si Greg Lipa, agad ko tabi ang tiwala sa Indo, Gabos, especially ang Legazpeño. Siguro ko inialoy ko pong pinag-isipan, ini bago ko po dinesisyonan dahil po dakula po ang obligasyon bilang magserbi sa tao asin po magmanihar digdi kon ini sa tuyang pig-aspirar na konsyal sa syudad kan Legazpi bako po ini karaw-karaw. Kaya po ako nagdesisyon taaram ko po may kapasidad kita kung paano po imanihar ang sarong konsyal kan syudad kan Legazpi, kung paano po aram ta po kung paano magripaso kan mga ordinansa, asin magsumiter ki ordinansa kung ano po ang pangangaipo, asin kung ano po ang prioridad na kaipuan kan sa tuyang Legazpeño. Siguro ko po bilang National President, kaya ta po kung paano po maniobrada, kung paano po magkondusir ki meeting in a parliamentary rules. Kaya po yan saro sa mga requirement kan bilang councilor kan syudad kan Legazpi. Siguro ko po, yaon ako
para sirbihan ang buong Ligaspeño sa butang pakaaram. Bilang kita na mamayokan sa arong prestiyosong organisasyon, nagsirbi kita, bako lang po locally, but nationally. Kitan ngunyan, presente, maserbi sa tuyang mga Ligaspeño. Salamat. Ini po si Greg Lipa, nagdadalagan bilang councilor numero 18 sa Balota. Salamat po.